Asa? Kung teacher. Teacher nga gwapa. Ay, lapit na tayo na. Yan na ta? Uy, liko man mo. Practice sa drive. Asan yung mga ano, yung ganyan? Right signal. Ay, dili tayo magbuan. Kaya wait. Gamay lagi yung dollar. Dari at naman. Hindi tayo mag-practice. Pero kaya lang wagi dari ba? Kanal. Si kanal. Kanal sa dalan lang dyan, ma'am, please. Sa daan. Asa ba street? Dude. Liko mo na to. Matakas ko po. Uy. Imo ko babakingon. Ay ko babakin matapling ta. Sige. Start na. Naog na. Mana? Asan hazard? Pindot lang siya. Neutral mo muna. Yan o, pipindutin na. Start. From drive. Tapos neutral mo muna. Then, i-handbrake. Pindutin din. Tapos tapos saka i-park. Pero naka-brake ka ha? Ay, wait. Mag-brake jud. Oo, naka-ano ka? Brake tanan. Para makakasin. Punta ka na lang dito. Sige. Jarak na lang ko. Ito lang ni Jan. Uy. Uy, anong gym nga? Mag-practice ako. Mag-practice ito. Mag-practice ako. Tabi na yung sunday. Handbrake. Baba. Baba pa talaga ng Tapos, yes. Tapos, ito. Drive din. Pindot. Dahan. Pababa. Sige. Nakababa. Hindi pa. Reverse yan. Neutral yan. Last pa. Ayan. Oh, unti-unti mo na siya i-release yung ano. Brake. Yung brake. Unti-unti i-release ang brake. Mudagan na ni ma'am. Yes. Pag i-release mo brake, hini-hini ang brake. Sige. Tangkalo na? Yes. Tangkalo na. Unti-unti nga. Ano ginagawa mo? Okay. Ayan, sige, lalagan na nga. Hindi ko na kailangan magpunta. Ay, mag-apak ka kunti sa accelerator. Mag-straight man, please. Baka mahulog tayo sa ano. Okay, kahit ganyan lang ang ano. Sige. Tamak chuto. Tapak, konting-konti. Tapak lang konti. Straight na. Okay lang yung takbo natin. Kaya yan. Abot naman talaga yan this year. Hanggang bukas aabotin tayo. Sabi mo tanggal lang ang brake. Oh, wala nang brake. Wala na dapat brake yan. Takbo lang yan. Pero hinihinay lang. Hinihinay. Basta straight mo lang yung ano. Buti walang tao. Makibagay kayo at nako. Okay. Hindi ka pa naman lumampas dyan sa lane, di ba? Hindi mo ako gumalaw. Hindi ko pa na. Straight pa kasi yan, ma'am. Baka na. Doon, unti-unti mo siya ano. Nakahazard naman tayo, alam nila na. Alam nila na may ginagawa tayo dito. Woo! Mali ko sa dito, ma'am. Yes, hindi po talaga tayo. Parang mambit subagal natin. Ay, nag-hazard naman tayo eh. Ma'am, istit naman. Baka mahulog tayo dito, mama. Bako. Bako. Sige, konti-unti mo lang siya dito. Ma'am, para dito ka, konti. Layo ka na. Ganyan na. Sige. Eh, huwag mo muna i-straight kasi pupunta ka. Liligo tayo eh. Ganyan.
Punta tayo sa ano. Apakan mo, Chuti. Konti lang. Konti-konti lang. Takbo natin, guys, ay 5. 5 kilometers per hour. Next year. Sige. Mas mabilis pa yung lakad ng ano, yung mga bata kanina. Ayan, straight na. Anuhan mo konti. Speed up mo naman konti. Straight lang. Kung saan ka na napupunta mo. Straight po. Sige. Practice ka din magtingin-tingin sa left and right. View mirror. Ah, para makita mo kung may nakasunod pa. Ganyan. Sige, kakayanin natin ito hanggang doon. Kasi na, gilid pa tayo. Ano, okay na yan ba? Sige, okay na yan. Sige, speed up ka konti. Ma'am, ayaw di ito nga, ma'am. Layo na kayo. Balik dito sa konti. Dito. Pag papunta ka sa right, pa-right din yun. Balik ko. Sit na. Palisan ko po. Ilan tayo darating dito? Kita nyo naman ang takbo, guys. Ayan, no? Kita nyo naman sa gilid. Tingnan mo kung may nakasunod ba. Ganyan. Ma'am, nag-umigit na ka na naman. Walang magagalit dito. Higit pa. Wala ka nilapas ba? Uy, ma'am, parang punta ka na sa yan, dagan mo naman. Sa'yo naman. Meron dito. First time ko din makapunta dito. Ma'am, parang bumigit na ka naman. May mining, ma'am! May mining! Ayaw! Liksi! Ilaw mo na. Sana. Ang first na ilaw is ito. Ganyan. Igaganyan mo. Tuyok lang. Ayan. Yes. Pas. Yung iboy anak ko. Ha? Iboy anak ko. Pala. Anong ilaw? Paano ilaw dyan? Yan. 1 lang yun. Ma'am, mahuhulog na tayo, ma'am. Uy, ano? Pulis talaga yun. Nagpa-practice kayo dito. Ay, patay. Lumiko si Sir. Sir, ano mo meron dyan? Practice kayo dito ha. Hindi naman busy, Sir. Binitawan ko na ako patay. Ha? Apak ka kunti. Wag dito. Kasi paliko tayo. Ma'am, nabi sa sunod ha? Huwag kang masyadong gitna. Naku, tawag tabi ka dyan bading at nagpa-practice kami. Sige, speed up ka konti. Try mo speed up konti. Dali. Stay straight mo. Sige. Ito naman tayo mahuhulog. Try mo speed up konti. Aba. Uy. Speed up talaga. Sabi mo speed up. Ha? Nag-i-improve siya.
pataas kang pataas eh. Aba. Uy. Ma-stress po kasi. Walang kanal dyan mo. May kanal dyan sa gilid. Ay, huwag kang gagawa sa ano. Basta may grass, ma'am. Huwag kang pupunta sa may grass. Saan na tayo, ma'am? Lecture ah. Kaya, kung i-speed up dyan at liliko tayo. I-pull mo na nga yung ilaw. Ano? Parang dito. Balik na tayo, ma'am. Ngita tang likuan. Hanap ka ng likuan. Ako tanong muli ko, ma'am. Ano sa malaking ano? Dapat ako kawan, ha? Got it all on tap. I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks. Paikot pala yung Shades all black. Falling fast. Don't remember life before you, that's fact. Muslim mo. Diyan sa I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, Hindi, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Ay, mamamot ka na. To my place, I feel my heart erase. So catch me if I fall. Ako'y liliko dito. Ayaw, dahil bawal man sa malikot dito. Ito pang itag-straight lang. Ako'y liko. Babalik tayo. Tapos ikaw na pauwi. Ikot ko lang. Ito, ma'am. Uy. Ganyan lang. Tabi lang. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave so you noticed too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. Ilikot kasi dito eh. Bawal lang yun. Bawal sa magpalit. Kaya off-road. Ay, ayaw lang din mo. Paikot naman lahat. Sige, tayo ko sa ayaw yung tawag at makakalood. Diyan, palit tayo dyan. Off-road mo dyan. Ihagbong dito lang, ihagbong. Got it all on Ito rin. I-off-road mo talaga. always have your back. We like all the same tracks. Hinay-break lang. Shades all black. Hinay-break. Sige pa, sige pa. Tamakit pa gamay. That's facts. Ganyan. I like you, I can't wait. A first time, Pag-break. you're so fine. Apps. Ano muna, neutral. Drink N. straight, don't waste time. To my Okay, tapos handbrake. heart erase. Taas. Catch me if I fall. Tapos park. Taas P. Give pa, park. Ayan. Release mo na. Hindi na tatakbo yan. Palit mo na tayo kay... Asa may dapit eh. Palit mo na kami guys. Liliko kami. Gabi na. Ikaw bang likoan mo? Baka doon yan sa may ano na, yung main road. Pero balik ta kay... There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave so you noticed too. Sneaking looks up and down from across the room. Si ma'am muna. Damn, what a hell. Hindi po. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Okay, guys. May motor. Wait! We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling Ano isa? Nakapat na to? Obo. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. Our first time, our first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink Feel ko, lusot yun doon sa ano, sa... Yung main na ano, ila. Sa kuan na rin punan katong paano ba itong sa tulay kung ma'am, katong dato of girl na naapoy, ano dito? Ano na ba na sleep? Hindi mo ganito. Sleep pa dito. Sleep mo lang. Sleep pa dito. Patang. Ay, simbahan. Sige. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you noticed too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. Ito. I feel good, Thank you look great. I like you, I can't Kami wait. nasa Our east. first time, Ulit na yung ready. you're so fine, Uy, I'm tama so ko. late. You sip wine, Getting ready. Para bato na sila. Quarter to 6. heart erase. So catch me if I fall. Baba. Tapos ito. Ay po. Ay, sige na. Di, pababa. Falling fast, Nagpa-practice. all last. Nag-practice. Got it all on tap. I'm loving your Sige na, vibe, always baba. have your back. Ka! Track, listen all Thank night in the you. sheets all black. Said I'm falling fast. Don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. Sige na. Our first time, our first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Ay, Diyos ko. Mas kasi gamay. Mas gamay. May bangang dara tapi. Layo raman mo. Layo lang kayo. Layo ka na kayo. Ganyan ka. Sige. Ayan. Hala ka na sa buhay mo. Baba. Huy, wag kang... Ganyan lang na ano. Ganyan lang na speed. Try to maintain na ganyan na speed. Ato? Sige, tutok pa. There was once a day that I would pray for you. I'd go Kasi pag highway, need ano. sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good. You look Ma'am? Ay, sugat ma'am. Dito banda. Huwag mo ayog sugatan. Iwa. our first date. You're so fine. I'm so late. You sip wine. I drink straight. Don't Pero huwag ka man di masyado. to my place. I feel my Malihok kasi yan. Kuan jud. catch me if I fall. Hadlok yung mga Muslim talaga. Nakapalit ang akong kuan ko dito sa unahan. Kasulod ko sa pag adto na ko sa area kay maagi man ako pulukan wa ko hadlok dito sa ilalim. Kasi pag may mga butan yung mga kuan na bala yung lugar Got it all on. ato ganing pag-election. Vibe, always Ay, have your back. is good Like on the same track. Nadungog mo lang. Night in the sheets all black. Said I'm falling fast. Don't remember life before you, that's fast. I feel good. Oh, improving. I like you. I can't wait. Our first time, our first date. You're so fine. I'm so late. You sip wine. I drink straight. Don't waste time. Kaki. Place. I feel Kaya ta kay sitiran na pas madugapin. so catch me if I fall. Tapos bukas ulit ma'am, morning. O banta, natod kay Kiran. Morning, maghatod ta kay Kiran. Tapos dalo natod kay Jim. Mamahaw ka ran. Tamay pa direct. Ha, kay ka dali.
Parang gumagaling ah. Parang balo ah. Ayan yan, may ma'am, speed. Lower down your speed na pag that I would pray for you. pag na kayo mga kasugat. So you know this too. So you can look up and down from across Opo. Damn, what a Ayan hell na. Nag-i-improve naman na si mami ang... I can't wait. A first time, a first day. You're so Yan lang naman. Ay, ano lang talaga siya. Hindi siya mahirap, ma'am. Kasi yung Yung mga ganyan-ganyan lang naman yung hearted race. yung nga lang, pag nasa highway, hadlok ba? sa highway. Pagpapadya sa highway kay nagkakapag. Nag-gym! Opo, liliko na po, liliko na. Hapit na. Oo, man na yung first liko yata natin kanina. Opo, uuwi na po. Uuwi na. Sitting here praying that the Ayun na, highway na nga. got it all on time. Tapos ayun na, next na pudguan kayo, mga paliko-liko, mag-park, ganun. All night in the sheets all black. So I'm falling fast. Dapat pa. Steady ka lang. Yes, nakasad ka. Like you, I can't wait. Opo. First day, you're so Kailangan, ma'am, ano na ka, ma'am? one. I drink straight. Don't waste Nakadali sa daplin. Daplin na ka, daplin na ka. hearted race. Ano na ka, daplin na. Mag-break na ta kayo. Dito pwede magpalit dito sa highway. Eh, hindi siya magbong ka. Yan na ka? Oo. Hindi naman sa maliko. Ako, highway ka dura. Highway na yan dyan. Panahon na. Break. Tama na. Ups. Don't have break. Tapos, neutral muna. And, neutral muna. Ayan, and tapos ito, Pray for you. I go handbrake, so you know tapos park. up and down from across the room. Park. Naka-end pa siya dyan, neutral. I feel good. You look great. I like you. I can't wait. A first time.